Tu, vivi dentro al mio cuore, tu, sei il mio amore Tu, vivi nell'aria, tu, vivi dentro al mio cuore Lei, lascia che dica a lei, non sa cos'è l'amore Lascia pure che ti... La mia amore a 5 Worth 5 15 15 15 15 15 16 Al prossimo episodio 就像是失去神经 我感觉不到呼吸 脸孔起头窒息 I love you so 每秒钟反战心情 迎战你给的惊奇 你 好还有 感觉人生已经达到了飘草 好还有 感觉人生已经达到了颠峰 好还有 感觉整个世界只有我 I love you so I love you so I love you so 你嘚瑟没事 出去玩 动车给你动呗 啊 小朋友 别人在网友谊 我先飞着ABC 我下哟 也得到